Ah ouais, ah, ça a l'air poussé là. Maintenant il faut voir comment. Oh, il vole super bien. Toi. Ah ouais, bien senti. Ah ouais. Ouais. Oh, il vole bien en plus. Ouais, il vole bien. Hein. Putain, il vole super bien. Et on coupe le moteur? Ouais, coupe. Voilà, tiens, pas bon. Pourquoi il fait quoi? Voilà, c'est super bien Lionel. Ouais, bravo. Ouais. Coupe le moteur. Oh putain, on dirait un planeur. Eh ben, de toute façon, c'est un planeur hein, au départ. Tire, aïe, tire.